Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat berakhir pekan, dan seperti biasa, selamat mangaradi amang inang, marsogot marminggu da, unang lupa hita, nunga bongot hita tu minggu pa-18-hon dung Trinitatis, dan minggu terakhir di bulan September. Amang inang, tetaplah setia bersekutu dengan firman Tuhan. Hari ini Markus 5 ayat 19. Alai ndang diloas, didok ma tu ibana: Muli ma ho tu angka sisolhotmu, pajojor ma tu nasida godang ni na binahen ni Tuhan i tu ho dohot pangasiina di ho. Yesus tidak memperkenankannya. Tetapi ia berkata kepada orang itu, "Pulanglah ke rumahmu, kepada orang-orang sekampungmu, dan beritahukanlah kepada mereka segala sesuatu yang telah diperbuat oleh Tuhan atasmu, dan bagaimana Ia telah mengasihani engkau." Demikian firman Tuhan. Haleluya, puji Tuhan, luar biasa, Bapak, Saudara-saudara. Ya, Yesus mengusir roh jahat dari seorang yang ada di Gerasa. Kita tahu kisahnya itu. Yesus mengusir roh jahat itu kepada pinahan lobu yang ada di situ, kan begitu. Pinahan lobu. Nanti kalau kita bilang babi, "Oh, kasar kali pendeta ini," katanya pula. Amang inang. Dan orang yang telah disembuhkan oleh Yesus itu meminta supaya dia ikut bersama Yesus. Tetapi Yesus berkata, "Pulanglah, beritahukanlah segala sesuatu yang telah Tuhan perbuat bagimu dan bagaimana Ia telah mengasihani engkau." Luar biasa, amang inang. Boha do panindangionmu, amang inang, di sude angka denggan basa ni Debata rasirasa nuaeng? Hea do tapajojor i di pardalanan ni ngolunta? Dipajojor ho do sude inang, dipajojor ho do sude amang, songon dia asi ni roha ni Debata di tongatonga ni keluargam? Dimemehon ho do songon dia mangula Debata marhitehite keluarganta, tu angka sundut ni anakkonta? Dipatorang ho do najolo na pogos do amangmu, alai dipasupasu Debata ma angka na taula, gabe boi ma didai ho angka na songon on. Amang inang, di jabu nang pe kalas 1 SD dope borunami, hupaingot hami do imana sipata pas hundulhundul, ya. "Boru, di sana banyak anak-anak yang tidak bisa makan seperti yang engkau makan saat ini. Maka janganlah sombong, jangan aneh-aneh, tetap bersyukur kepada Tuhan." Luar biasa, Bapak Ibu Saudara-saudara, kalau kita mampu dan mau, ya, untuk menuturkatakan perbuatan Tuhan kepada sanak saudara kita. Yesus dengan tegas mengatakan kepada orang itu yang disembuhkan itu supaya dia pergi memberitakan, pajojor. Molo didok pajojor, hira songon on ma, sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10. Pajojor ma sude pambahenan ni Debata tu ho, jala pangasiina di ho. Maka kita pun, amang inang, jangan lupa untuk pajojorhon, unang holan mardimula ni mulana hita te. Ingkon tapajojor do angka pambahenan ni Debata di parngoluonta, nang uju susa, nang uju marlas ni roha. Asa dohot nasida, ya, asa dohot nasida longang jala tarhatotong huhut manongtong gabe marhaporseaon tu Debata. Nunga dibereng ho songon dia pambahenan ni Debata di ngolum, songon dia pangasiina di ho. Ho ma inang na mamboto sude angka na masa di pardalanan ni ngolum jala songon dia Debata mangaramoti ho ariari, arian dohot borngin. Dibahen i ingot ma tongtong pajojorhon saluhutna i, asa nasida pe antong dohot mamujimuji Tuhanta pardenggan basa i. Tuhan memberkati, amang inang. Besok hari Minggu, ingatkan sanak saudara kita. Dipasupasu Tuhanta ma hamu, amang inang, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen.